আপনারা দেখছেন নিউজ নাও, খবরের নতুন ভাষা। ha kotoro khairogwi bwtharma eba euthanasia ni tiyei kerong rugai kaisa kotor saklaimung kerong nok kotorni bisichi thamromoi Coma tongnai Gaziabad ni thamchisa umorni Haris Ranano passive euthanasia ni dagi mungriwoi kerong nok nokhukni borokrokni jora kolokni dundrokmakno hamrinani lama khlaikya ha kotoro passive euthanasia no tiyei kok bangui tongbani jorao no kaisa nangkukmani funugui dikha kerong nok kotor Strangshalo Chithamromoi Coma tongnai Gaziabad ni thamchisa umorni Haris Ranano passive euthanasia ni dagibung rikha kerongno kotorni bwkhaktui bemarno borombai baksa kaisani ulote kaisa khlaiye life support system nornani bagui Delhi ni All India Institute of Medical Science no dagikha kerongpha JB Parshwalate KB Bishwanathani bench Gaziabad ni Haris Rana 2013 BCO Chandigarh ni Punjab rungnok yungo BTech srungui tongmani jorao rungnok tongthaini 4th floor sakani klai belai sak deramani patimungni ulo bo Coma tongkha tei saknaini rok samani tui quadriplegia bebar manjakhaini sawimanka haini bagui feeding tube tui ventilator bai matoni kha bono chitham bisiromoi thuyamo tongma bai sak belai no hamliya tei saknaini rokni samani tui botai hamui basaglakha Oba hai tong halogo Haris Rana ni Buma Nirmola Rana te Bufa Ashok Rana passive euthanasia ni koimungno sankha keroknogo salkologromoi haike tekto ma tongkha borokni busa te rangni bo asukno bialo klaikha haini bagui o koimungno sankha Buma Bufa sok ha kotoro passive euthanasia do tui katal raidaya obo 2018 BCO o saklaimao o passive euthanasia ni raidao sajakmani kerokno kotor tai Living will no gosijakha haifano oboroti tabuk sak jora parliamento raida krikho tabuk kerongno kotorni dagimarugui sak bemarno tiyei sinani bagui juda juda medical board ni kokno nanani nango o raida tui naikhe Haris Ranani obo nangkukmani fer oro ha kotor hapang dadak sidak passive euthanasia no tiyei srai kerongnogo salaina bagui dagikha thinango obo hai gosibugni tiyei kaisa srai merings nam jakha hinoi khaklaijaka langma thangui tongnani simida manthai borombai baksa theinabo manthaiobo aro khobjako kerongnokni o saklaimao sungmung kasaka soisimungni hamkraini bagui tabuk ongtong jorao kwbangma bemarokno life support bai jora kolok tongo fia hamui bacha sukya haini bagui nangkukmani khairokma saknainani raida kerongrugui bebakno naijaknani Haris Ranani o saklaimao nukhukni borokrokni jora kolokni dundrukmano Fioknani kaisa lama hinei wansuk jakha Bureau Report News Now